Bâdâ apa nè dissa, Kak Suwir? Di pengaturan lah. Engko' wis rèya carètana. Engko'. Enak kok. Hah? Ya, enjâ' lagi masuk ya. Walah. Syuting ini. Bro, bro. Terus lagi ongko. Oh, wis rèya carètana. Engko'. Labu. Eh, di rumah. Nah, deh. Pak Ustad, deh. Oh, ini Ustad kok. Tanggup, tanggup. Kan kok kurang ke atas ternyata. Alah, Ibu. Alhamdulillah. Arè paranormal lah. Nah, nih. Paranormal nih. Nah. Dip, bujur. Ah, Dip, ma bujur. Malarat, Dip. Dip, bujur. Komplain malah, Dip. Tambah, Dip. Ya. Kunci kèsè, Kak. Gembok. Gembok kèsè, Kak. Ajâm. Caciling di kocan. Terwelo. Kocan bi potè. Mun atèn lo tao. Kurang cekka' nal, gitu. Kurang kadi ghellâ' ghânteng, langsung satu kali ambu. Kurang sembah boleh. Tangke. Iya, langsung pas. Stop, Mas. Start. Awas, Mas Gus. Ha, lemes, lemes, lemes. Lemes. Ghellâ' ros asli. Iya, Pak. Iya, iya, coba sekali lagi. Nal, pecekkan, cekak. Nal, ada kayak guli cetek ketok ya, tangkep. Cepet ya, dia, ya. Pak, pedhibur, Dip. Mael siap. Ada lo, Akang. Datang ya, Bro. Iya, tangkep, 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 kita tangkep, tangkep. Roll kamera. Action. Up, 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 up. Cut. Nggih. Nggih. Nggih, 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 nggih. Nggih, betul. Asli itu. San. Cut. Tahan, tahan. Engko' melogat ke banjir kuat. Terang belum. Action. Dah, dah masuk sepeda deh. Aduh, kayo. Adip. Adip, Son. Stop, Mas, stop, Mas, stop, Mas. Aduh. Sekali lah ya. Sekali lah, kok. Aduh, aduh. Cut, cut. Ini tempat kapiran. Senyum, senyum tambah mana ini? Ada, ada boleh. Tangkap ya. On kamera. Nyaring kasihan dengan bom. Mati, Mas. On kamera. Action. Awas, Mas Gus, kabur, Mas Gus. Gus. Cut, dapat. Langsung, langsung, langsung. Tadi ya udah emas ya, Re. Gua kan pikiran dia. Ada bagi kan? Iya, bener, bagi nggak ada dia. Wah. Straight, cetek. Nah, ada iya. Pan, pedrama ya kena. Ibu. Adegan sepeda ada Yonda apa lagi? Pak. Aduh. Ini kayak suruh aja itu apa, Pak? Merugikan apa? Kapten. Tak nyangka. Cut. Aru. Yo. Roll kamera. Adegan nyungke' mata deh, kayak cek abit deh. Ekstra. Act. Lo, lo, metong karo. Yo. Kamera. Ah, ada kalak dulu, kalak dulu deh. Lah. Kok ini kok ketela lu? Jadi engko', Mas, dia pacaran, Cit, oleh.